banta kerina perpulungen kekelengen kami. Jumpa ka kita mulihi lako si pesikap dirita, ikut kita merenungkan firman Tuhan si menjadi perenungen i bas wari Minggu enda. Kekelengen kami kerina si gejap i bas kegeluhenta, la lit kengasupenta adi gegehta si penalem i bas kita ngantusi Kata Dibata si menjadi pengajaren si tuhu-tuhu guna banci siikutken. Adi la kin isampati Dibata kita salu keleng atena ras Kesah Si Badia si nemani kita kerina. E maka sope denga iembarken kami kata enda, mari sipindo gegeh man Tuhan ras kita ertoto. Pertoton kami ngataken bujur, pertoton kami pe Tuhan mindo keleng atendu. Penusurndu Kesahndu Si Badia ndemi kami Bapa, gelah banci bas kami merenungkan firmanNdu enda, teridah sada kebenaren si reh ku tengah-tengah kegeluhen kami. Pengasup kami ngangkai ras ndalankenca i tengah-tengah kegeluhen kami si tep-tep wari. I bas Kristus enda me pengarapen kami. Amin. Kekelengen kami kerina, Kata Dibata si menjadi palas perenungenta, Yohanes pasal 14 ayat 15 seh ku bas ayat 21, kata enda ogeken kami man banta kerina. Adi keleng atendu Aku, ikutkenlah pedah-pedahKu. Kupindoken pe man BapangKu gelah isuruhNa penampat si deban man bandu, e me Kesah si naksiken kebenaren kerna Dibata, gelah itemanina kam rasa lalap. Doni enda la ngasup ngaloken ia, sebab ia la idah doni enda, dingen la itandaina. Tapi kam, itandaindu ia, sebab ia ras kam, janah kam ringan i bas ia. Labo kam Kutadingken melumang, reh nge Aku mulihken ndahi kam. Kentisik nari lanai bo Aku idah doni enda. Tapi kam idahndu nge Aku, janah perbahan Aku nggeluh, kam pe nggeluh me. I bas wari e pagi itehndu me maka Aku ersada ras Bapa, janah kam ersada ras Aku, bage pe Aku ersada ras kam. Kalak si ngaloken dingen ngikutken pedah-pedahKu, ia me si ngkelini Aku, kalak si ngkelini Aku, ikelini BapangKu kap ia, janah Aku pe ngkelini ia ras Kupetandaken diringKu man bana. Enda me Kata Dibata si menjadi perenungen i bas wari Minggu enda, janah tema si ibereken man banta e me kap, nandai dingen engkelengi Dibata. Syalom ras selamat wari Minggu kekelengen kami kerina. Berita mejuah-juah i bas kami nari, ras pe berita mejuah-juah i bas kam tetap nemani kita kerinana. Salam damai sejahtera i bas Dibata, lako banci mbereken semangat man banta kerina, gelah lit perayakenta nggeluh tetap i bas pimpinen Kesah Si Badia si nemani kita kerinana. Wari Minggu enda adi ngerana kita uga nandai Dibata. Tentu i bas kegeluhenta nandai Dibata e lit enda bukti secara konkret si banci sicidahken kita i bas kegeluhenta. La terjeng kita memahami pekerjaan Tuhan, tapi mengimani dan mengenal dan mengasihi Allah itu sendiri. I bas kita ndalani kerina kegeluhenta, tentu erbagai-bagai situasi si reh man banta, lako kita tetap enda berusaha arah penampat Kesah Si Badia, gelah teridah tuhu-tuhu kita enda engkelengi Dibata i bas kegeluhenta. E maka adi sioge Matius 22 ayat 37, uga Yesus mbereken sada pedah, "Kelengilah Tuhan Dibatandu, asa ukurndu, asa gegehndu, asa si lit i bas kerina kegeluhenta." Kita dengan segenap jiwa dan raga kita, kita mengasihi Tuhan. Jadi tandana kita engkelengi Dibata, kai harus silakoken? Adi sinen tole Masmur 86 ayat 8 seh 17. Uga pengalaman Daud mengajar kita dari pengalaman kehidupan Daud, sada kesaksin si iberekenna man banta uga ia tetap erpengarapen man Dibata. I bas kerina perjalanan kehidupenna, doa permohonan Daud gelah ula tadingken Dibata ia, gelah tetap tetap ikawali Dibata ia, sada pengangkan i bas diri Daud bahwa tanpa Tuhan hidupnya takkan berarti. Pertolongen Dibata i bas kegeluhen Daud, enda me pengarapen Daud man Dibata arah pertoton si iendeskenna ku adep-adepen Dibata, gelah arah pertoton enda teridah pengarapen si mbelin, la banci tadingken Dibata kegeluhen Daud. Tanpa pertolongen si inanami Daud i bas Dibata nari, hidupnya takkan berarti apa-apa dan kosong dan hampa. E maka pertoton mindo pengkawali i bas Dibata nari tetap iendeskenna sebagai seruan arah pertotonna man Dibata. Kita pe bage kekelengen kami, adi kita nandai Dibata ras engkelengi Dibata, hidup kita tidak terlepas dari doa yang tulus dibarengi dengan iman kepada Tuhan. Sebab geluhta pe bagi Daud ndai nge. Kita tidak berguna, kita tidak kuat, kita tidak mampu menjalani hidup ini tanpa ada kasih dan pertolongan Tuhan si ialoken kita i bas Ia nari. E maka bas wari Minggu enda tole, kita diingatkan dari kitab Yohanes pasal 14 ayat 15 seh ku bas ayat 21. I bas perikopta enda ibabai kita uga janji Tuhan Yesus nandangi kerehen Kesah Si Badia, si njamin, si nemani, si mpegegehi, si ngajari, si menghibur ajar-ajarNa si kentisik nari itadingkenNa menda. Jadi i bas si enda, segala pekerjaan Tuhan Yesus di dunia ini, semua itu Dia selesaikan dengan baik dan sempurna. Bahkan penyertaan si iberekenNa man doni enda, arah kai si ipadanken kerehen Kesah Si Badia jadi penampat man kerina kalak si tek man baNa, adalah sebagai bukti kepedulian Dibata man banta kerinana. E maka i bas perikopta enda kekelengen kami, teridah sada poin pengajaren si penting kal bagi kai si ipadanken Yesus enda, e me kapen tentang sebuah kekelengen, tentang perbuatan kasih. Erkiteken keleng ate Dibata doni enda, la kita tadingkenNa melumang. La kita pediatNa bergumul sendiri. La kita pediatNa hidup susah sendiri. La kita pediatNa kemalun i bas kita ngikutken Ia. Tapi justru karena bukti kasih Allah kepada dunia ini, Dia selalu merancang kekuatan, pemahaman, pengenalan yang baik bagi diri kita, gelah kita nggejapken lanai gia i doni enda Yesus Kristus, tapi kehadirenNa tetap igejapken doni enda. Eksistensi keberadaan Allah e tetap teridah, tergejap arah penampat si iberekenNa man doni enda, kerehen Kesah Si Badia si nemani kita kerina. E maka i bas kita memasuki perikopta i bas Yohanes pasal 14 enda, kerna keleng ate Dibata. I bas keleng ate Dibata e man banta, la banci lang kita pe gelah ngaloken pendahin Kesah Si Badia e, salah sada si harus silakoken tanggung jawab kita adalah ikutken pedah-pedah Dibata. Semua pengajaren tentang pengenalan kita akan Tuhan tidak akan pernah membuat iman kita kabur, tapi semakin jelas iman kita kepada-Nya. I bas kita ngikutken pedahNa, e me kapen uga pedah enda sidalanken la lit gia kengasupenta, tapi ayat 16, lit Bapa si ni Surga nuruh penampat guna nampati kita, ngangkai uga pedah Dibata e erkuasa ngajari kita dingen pengasup kita ndalanken pedah e, Kesah Si Badia sebagai jaminan. Amin pe doni enda la nandai Ia, amin pe doni enda la ngaloken Ia. Erkiteken doni enda la tandaina Ia. Tapi kam itandaindu Ia sebab Ia ras kam, janah kam ringan i bas Ia. Enda ayat 17. Artina, penguatan si ibereken i bas ayat 17 enda nuduhkenca sangat spesial orang yang percaya kepada Tuhan. Kita akan mengenal Dia karena kita hidup bersama Dia dan Dia ada bersama kita. Dunia yang tidak peduli dan tidak mengenal Dia tidak akan pernah menerima keberadaan-Nya. Tapi orang percaya yang mengikut segala perintah dan janji itu sebagai bukti pengharapan si lit bas kita, pasti kita akan dapat menerima kuasa Roh Allah yang bekerja bagi kita. E maka i bas ayat 18, sada penguatan kembali ikataken Kristus, la kam pernah Kutadingken melumang. Aku tidak akan meninggalkan kamu seorang diri, tapi lit penampat si ibereken Dibata, e me Kesah Si Badia, si nemani kam, si ngarak-ngarak geluhndu, si menjamin keamanan hidupndu, si erbanca kam megegeh ndalanken kerina pedah-pedah Dibata e. Enda janji Dibata man banta. Engkai maka kita itadingken, kekelengen kami? Tentu, sebagai orang percaya kita tahu Dia mempersiapkan tempat bagi kita. Dan kepergiannya meninggalkan dunia ini bukan berarti Dia tidak akan datang lagi kepada dunia ini. Bage ka pe tole si umputi erpalasken bahanta enda. Adi pertama ndai sebagai bukti keleng ate Dibata man doni enda, e maka si terakhir erpalasken bahanta enda, e me kap uga kita erkeleng ate man Dibata. Tuhan lebih dahulu memperlihatkan kasih-Nya kepada dunia ini. Bagaimana respon kita i bas ngaloken keleng ate Dibata e? Salah sada sidalanken pedah-pedahNa. Pedah-pedah Dibata e me sebagai wujud keleng ateta. Responta nandangi keleng ate Dibata si nemani kita. Kalak si engkelengi Dibata pasti dalankenna pedah-pedahNa. Kalak si ndalanken pedah Dibata pasti keleng atena Dibata. Enda me sebuah pesan si perlu enda sigelem, guna sirenungken i bas kegeluhenta, gelah kita kerina jangan pernah hilang kasih Allah yang memberikan kekuatan kasih kepada kita, seh maka keleng ateta e sebagai bukti bahwa kita mempercayai, mengimani, berpengharapan dalam segala ajaran dan perintah Tuhan yang harus kita jalankan i bas kegeluhenta. Enda me sebagai bukti tandana kita nandai Dibata ras keleng ateta Dibata i bas kegeluhenta. Dalanken pedah Dibata e, ras pe aplikasiken sebagai bentuk orat nggeluh si nyata i bas perbahanen si konkret. Tandana kita mengenal Tuhan dan mengasihi Dia, lakukanlah segala perintah yang Dia perintahkan bagi hidup kita. Selamat mengikuti ibadah Minggu wari si sendah. Tuhan Yesus memberkati. Ertoto kita. Ajari kami tetap, Tuhan, nuriken kebenaren kataNdu. Nggeluh i bas keleng ateNdu tentu lit sada komitmen bas kami. Kami tetap berusaha kuat di dalam badai kehidupan si menerpa kami. Sebab kemenangen tetap lit di pihak kalak si setia man baNdu. PengasupNdu kal kami kerina, Bapa, lako banci nandai Kam, ngkelengi Kam, menjadi perayaken si utama kal kami nggeluh i bas doni enda. Kam si menyempurnakensa gelah persikapen enda isempurnaken alu Kesah Si Badia si nemani kami ras si ngajari kami. I bas Kristus enda pertoton kami. Amen.